Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut I drefnu rhifau cyfeiriol. Ond y gyntaf, gadewch yn ystyried beth yn union ydy'r rhifau cyfeiriol yn y lle cyntaf. Nawr, y rhifau cyfeiriol di unrhyw rhifau sydd efo arwydd o'i blaena. So, hyn yn gallu bod yn rhifau positif neu yn rhifau negatif. A'r rhifau negatif yma, hyn ydy'r rhifau sydd efo arwydd minus o'i blaen. Er enghraifft, minus 6 neu minus 10. Mae'r holl rhifau eraill, ac eithrio dim, heblaw amdan 0, yn rhifau positif, er enghraifft plus 8 neu plus 11. Ond wrth gwrs, wrth ysgrifennu rhifau positif fel plus 8, fel arfer, dyn ni ddim yn cynnwys y plus, dyn ni jyst yn sgwennu 8 ac nid plus 8. Dim gyda llaw neu 0, dydy hwnna ddim yn rhif positif nac yn rhif negatif. Nawr, wrth feddwl am rhifau cyfeiriol, mae'n syniad da meddwl amdan llinell rhif fel yr un sy'n cael ei ddangos ar y sgrin yn awr. Yn fan hyn, mae dim yn y canol, ac wrth I ni deithio i'r dde, mae rhifau mynd y fwy, dyn ni'n teithio i'r cyfeiriad positif, wrth I ni deithio i'r chwith, mae rhifau mynd yn llai, dyn ni'n teithio i'r cyfeiriad negatif. Ac mae'r llinell rhif yma yn un defnyddiol os dyn ni eisiau ateb cwestiynau fel yma. Ysgrifennwch y rhifau yma, minus 2, 4, minus 5, 3 a dim, mewn trefn o'r lleiaf i'r mwyaf. So neu hefyd yn gallu sgwennu'r cwestiwn yma fel yma. Ysgrifennwch y rhifau minus 2, 4, minus 5, 3, dim, yn y drefn esgynnol. Nawr wrth edrych ar y llinell rhif, allan o'r 5 rhif sydd gennym ni, y rhif sy'n ymddangos mwyaf i'r chwith ar y llinell rhif ydy minus 5. Ac felly, pan dyn ni sgwennu'r ateb i'r cwestiwn yma, mae rhaid ni sgwennu minus 5 yn gyntaf. Wedyn, yn teithio i'r dde ar hyd y llinell rhif, sy'n ni'n gweld y rhif minus 2. Wedyn, dim, yna 3, ac olaf 4. Ac felly, mewn trefn o'r lleiaf yr mwyaf, y rhifau yma ydy minus 5, minus 2, dim, 3 a 4. Nawr hefyd, mae llinell rhif yn gallu bod yn help iddyn ni, pan dyn ni yn ystyried y symbolau neu'r arwyddion yma. Saeth yn pwyntio i'r chwith a saeth yn pwyntio i'r dde. Dyn ni'n gallu rhoi y symbolau yma rhwng unrhyw ddau rif sydd yn wahanol. Nawr, y symbolau yma, dyn ni ddim fel arfer yn deud saeth yn pwyntio i'r chwith. Be dyn ni ddeud ydy llai na a mwy na. Mae'r saeth sydd yn pwyntio i'r chwith yn golygu llai na. Mae'r saeth sydd yn pwyntio i'r dde, dyn ni'n deud hwnna fel mwy na. A fel dyn ni wedi dweud yn barod, dyn ni'n gallu rhoi y symbolau yma rhwng unrhyw ddau rhif sydd yn wahanol. Er enghraifft, ystyriwch y rhifau minus 2 a 4. Nawr, pa symbol sydd yn mynd rhwng y ddau rhif yma? Ydy minus 2 yn llai na 4 neu ydy minus 2 yn fwy na 4? Wel eto, wrth edrych ar y llinell rhif yn y gwylod yma hyn, y rhif sydd yn ymddangos mwyaf i'r chwith allan o minus 2 a 4 ydy minus 2. Ac felly, dyn ni'n gallu deud fod minus 2 yn llai na 4. Yn ystyried enghraifft arall, y rhifau minus 3 a minus 5. Y troi'n, os dyn ni'n ystyried y ddau rhif yma, dyn ni'n gweld fod minus 3 yn ymddangos mwy i'r dde o minus 5. Ac felly, mae'n wir deud fod minus 3 yn fwy na minus 5. Hefyd, dyn ni'n gallu ystyried y math yma gwestiwn. Gwir neu gau yn Saesneg true or false, ydy minus 12 yn fwy na minus 9. Wel, yn fan hyn, mae'n rhaid I ddychmygu y llinell rhif wedi cael ei ymestyn i'r chwith a ddychmygu lleoliad y rhifau minus 12 a minus 9 ar y llinell rhif yma. Ydych chi'n gallu ddychmygu fod minus 12 yn ymddangos mwy i'r chwith o minus 9 ar y llinell rhif? Wel, os ydych chi, fysa'ch chi'n gallu gweld wedyn fod minus 12 yn llai na minus 9. Ac felly, mae beth sydd wedi cael ei sgwennu ar y sgrin yn fan hyn yn gelwydd. Dydy minus 12 ddim yn fwy na minus 9, ac felly yr ateb i'r cwestiwn yn fan hyn fyddai gau. Nawr, gadewch I chi drio ychydig o gwestiynau eich hunan. Mae yna ddau gwestiwn ar y sgrin yn awr. Rhowch gynnig ar y cwestiynau yma, ac yna, pan ych chi wedi cael cyfle I feddwl amdano yr atebion, gewch chi gymharu efo'r atebion cywir, sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.